Dáithí Lacha le Flann ó Riain. Caillte. Lá amháin nuair a bhí Dáthaí a gimmert, bhuail sé an slitir go háard san air, freab sí isteach I dtigi gúil. Chur sé isteach sa tigín ar a lorg, flab maic an doras agus chur sé an glas air. D'imigh sé leis agus é a gáirí. Bhuail sé le puisín. Tá Dáithí Caillte. Ar sesin. Wow, rock-a-mead ar a lorg. Ar sa puisín. Bhuail siad le circín. Tá Dáithí Caillte. Wow, Ar siad son. rock-a-mead ar a lorg. Ar sa circín. Bhí piabáin á leagan ar an móthar. Wow, níl sé an seo. Ar sa puisín. Níl sé an seo. Ar sa maic. Faoin am seo bhí Dáithí éirithe as an tigín gúil. Tháinig tuirse ar mhaig agus bheartaigh sé colla. Chúir sé isteach I seanmhosca agus níor a bhada go raibh sé ina cholla go sábh. Déach circín isteach I dtigi gúil. Níl sé an seo. Ar siise. Déach puisín isteach a marala. Wow, níl sé an seo. Ar sesin. Déach circín I seanglúistáin. Níl sé an seo. Ar siise. An sin déach puisín síos in Riain. Oh, níl sé an seo. Ar sesin. Chur mami a ceann amach an inneog. Cláil Dáithí. Ar siise. Oh, tá sé Caillte. Ar siad son. Chua mami go dtí an telefón agus chléisi ar na Gardaí. Oh, tá Dáithí Caillte. Ar siise. Tháinig Dáithí ar scata daoine. Cad atá ar siúl a gréibh? Ar sesin. Tá duine ag an Caillte. Ar sa buacha leis. Rockig bis ar a lorg freisin. Ar sa Dáithí. Tháinig sé ar mhaig sa bhosca. Tá sé feite go. Ar sesin de bhéic. Bhaigh na daoine thart ar mhaig. Ní raibh mé Caillte. Ar sa maic. Ní raibh tú Caillte agus singar de lorg nach tú an bligard agus rith an scata ar thór mhaig.